Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. N be Gambia diŋ bee kontoŋ na. Moo wo moo ye a loŋ ka a fo ko i be Italy bankoo le kaŋ, n be bii tiloo meŋ to, aniŋ i be Europe jaŋ ne, n be bii tiloo meŋ to, ɲiŋ message o ɲiŋ, n baadiŋ Gambiyanoolu, niŋ ali maŋ a siyaa, niŋ ali maŋ a siyaa, ali mu fanjawoolu le ti. Niŋ ali maŋ a siyaa, n maŋ lafi n faŋolu la. Niŋ ali maŋ a siyaa, n be n foɲo la dookuwo la, n be meŋ ke kaŋ Gambiyanoolu ye. Ɲiŋ video ɲanta le ka siyaa, a video ɲanta le ka funti. Ka bo bii la ɲiŋ video, niŋ ali maŋ a siyaa, billahi, wallahi, tallahi, ŋa ali promise, ali te information o soto la nte bala la kotek. Because bii n be kamfaariŋ ne. Gambia policeolu be Italy. Saayiŋ nte ye moo 13 le muta, mennu ye a loŋ ko kayiti te i bulu la, n baadiŋ Gambiyanoolu. Moo 13. I ye wo le muta, mennu ye a loŋ ko kayiti te i bulu la, i ɲanta ka i murundi Gambia. Gambia policeolu niŋ Cagliari policeolu be dookuwo la. A be safeeriŋ Cagliari la Questura la information o kono la. A be safeeriŋ Italian National Police la information o kono la. Italianolu la National Police website, i ye a safee jee le ka a fo ko Gambian policeolu be jaŋ. I ye moo 13 le muta, mennu ye a loŋ ko kayiti te i bulu la. Aduŋ wo moolu i be i murundi kaŋ ne, they are collaborating with Gambian police. I ye a siyaa kunuŋ ne, kunuŋ karoo la on the 15, bii mu 16 ne ti. N baadiŋ Gambiyanoolu, niŋ n maŋ maamaŋ, n meeta ɲiŋ fo la ali ye ne de. N meeta ali warn na le, Gambiyanoolu, n meeta ali warn na le. N ko ali ye ko, ali maŋ a loŋ muŋ ne be naa happen na. N meeta ali warn na le. Warning ɲiŋ wo le ka funti bii tiloo. Ali nene maŋ nte je kamfaariŋ online. But bii n be kamfaariŋ ne because what is happening now, which mean oil touch fire. I ye a loŋ niŋ i ye sansoo taa, i ye a boŋ dimbaa kaŋ, dimbaa ka mala le. Wo dimbaa ɲiŋ wo le be mala kaŋ, n baadiŋ Gambiyanoolu. Gambiyanoolu moo 13 mennu ye a loŋ ko kayitoo te i bulu la, i ye wolu le muta foloo. Kunuŋ ko i ye a siyaa i la site o to, n maŋ haaɲi ka a fo Facebook, because n lafita le pour a ye seneyaa n ma. Kunuŋ suutoo n bota dookuu dulaa, ŋa a control, n maŋ haaɲi ka a siyaa Facebook, because n lafita a ye seneyaa n ma. Kunuŋ i ye a siyaa Italianolu la National Police website, ka a fo ko Cagliari policeolu i niŋ Gambia policeolu be dookuwo la, mennu ye a loŋ ko wolu bota naŋ Gambia le, i ye Gambiyanoolu moo 13 le muta, mennu ye a loŋ ko kayiti te i bulu la, wo moolu i be deport la le. N baadiŋ Gambiyanoolu, i be naa Gambiyanoolu moo jelu le muta la koteke? Mennu la kayitoo banta, a maŋ faliŋ noo, mennu ye a loŋ ko i maŋ kayitoo soto, mennu ye a loŋ ko expulsion o be i bulu la, moo jelu le be naa muru la Gambia koteke, n baadiŋ Gambiyanoolu? Ali ŋa wuli. Niŋ ali maŋ ɲiŋ video siyaa, niŋ ali maŋ ɲiŋ video siyaa, duniyaa ye a moyi. Billahi, wallahi, tallahi, kali saba. Gambiyanoolu, n be dookuwo meŋ ke kaŋ ali ye, n be a bula la. N be a bula la, moo te n na assistance soto la koteŋ, moo te n je la online koteŋ. I will stop it. Because ŋa ɲiŋ group o create pour ntelu Gambiyanoolu ŋa fight. N meeta ɲiŋ fo la ali ye ne, ali ŋa fight. N meeta ɲiŋ fo la ali ye ne, ali ŋa n na right fight. N meeta ɲiŋ fo la ali ye ne ko, embassy meŋ be Gambiyanoolu bulu la jaŋ, a maŋ keyaa Gambiyanoolu la. N meeta ɲiŋ fo la ali ye ne, Gambiyanoolu, ali ŋa wuli ŋa loo, because Gambia be meŋ wulindi kaŋ, meŋ be naa futa la Italy, n maŋ a loŋ. N meeta ali warn na le, bii wo warning ɲiŋ, wo le fintita naŋ banta. N baadiŋ Gambiyanoolu, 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 niŋ ali lafita ali faŋolu la, ali ɲiŋ video siyaa, ali ŋa n na voice funtindi banta, ali ŋa a loŋ ka a fo ko tooɲaa le mu meŋ fota ka a fo ko Gambia policeolu i be Italy jaŋ. I ye Gambiyanoolu moo 13 le muta, kayiti te meŋ bulu la, i be i murundi la Gambia. Gambia policeo ɲinnu i futata Italy jaŋ karoo la on the 13, on the 14 i ye first news funtindi. Nte maŋ laa kuwo ɲiŋ na. On the 15, wo le keta kunuŋ ti, last news funtita policeolu la website o to, meŋ ye a yitandi ka a fo ko Gambia immigrationolu i be Italy jaŋ Cagliari, i niŋ Cagliari policeolu be dookuwo ke kaŋ. Kunuŋ, i ye monitorage le ke, komeŋ ka moolu monitor. Kunuŋ ko, i la dookuwo keta wo le ti, i ye moolu monitor. I ye wolu mennu monitor, Cagliari la piazza doo le be jee, i naata naa Gambiyanoolu moo 13 muta intervento kono, mennu ye a loŋ ko kayiti te i bulu la. Saayiŋ wo moolu wolu fele, wolu be sayi la Gambia. Moo jelu le be naa muta kaŋ koteke? A maŋ ke Cagliari dammaŋ ti de. Italy bee kono le mu saayiŋ. Moo jelu le be naa muta la? Because niŋ meŋ maŋ laa kuwo ɲiŋ na, I ye a safee jee, la polizia del Gambia collabora con polizia Cagliari. I be a je la poliisoolu la big website o to, n ka n na permessoolu di soggiorno contrôle daameŋ. Fo a pareeta fo a maŋ paree. N ka n na nomba ɲinnu contrôle daameŋ. A be safeeriŋ jee ka a fo ko Gambia poliisoolu naata Italy jaŋ, i niŋ Italy poliisoolu be dookuwo la, Gambia immigrationolu niŋ Italy immigrationolu be dookuwo la, i ye kayitintaŋ moo 13 le muta. Gambiyanolu, m meeta ali wonna la, ali maŋ moyi. M meeta a fo la ali ye ne Gambiyanolu, ali ŋa wuli ŋa fight, ali maŋ moyi. M meeta a fo la Gambiyanolu ye, ali ŋa demonstrate ŋa n na right ɲininkaa, ali maŋ moyi. Bari ŋa a miira bii, moo jamaa be moyi kaŋ ne de. M meeta a fo la ali ye ne. M meeta a fo la ali ye ne. M meeta a fo la ali ye ne. Bii m be a kono la. Bii m be a kono la. Bii ali ɲaa be a la. Bii ali tuloo be a la. M meeta a fo la ali ye ne Gambiyanolu. M meeta a fo la ali ye ne Gambiyanolu. M meeta a fo la ali ye ne ali ŋa wuli ŋa demonstrate. M meeta a fo la ali ye ne ali ŋa wuli ŋa n na right fight, ŋa n na right ɲininkaa. Ali maŋ soŋ ka n dankuŋ. Bii m be a problemoo kono. Gambia immigrationolu be Italy jaŋ. I felenti ye Gambiyanolu moo 13, kayiti te meŋ bulu la. I ye wolu lelu muta, i ye i bee murundi la. Kunuŋ ne i ye wo moolu muta. Gambia immigrationo mennu futata jee, i futata jaŋ kunuŋ ko karoo tili 14. Kunuŋ karoo tili 15 i ye dookuwo ke, i ye moo 13 muta, mennu ye a loŋ ko i be i murundi la Gambia. A be safeeriŋ dulaa bee to. Niŋ ali taata Google, ali a safee jee doroŋ, Gambian police collaborating with Italian police. Gambianolu, niŋ ali maŋ ɲiŋ video siyaa, ali maŋ lafi ali faŋolu la. Ɲiŋ video ɲiŋ ŋa a ke Mandinka kaŋo la, ŋa a fintindi, n lafita le puru ali ye a siyaa. N lafita le Mandinka kaŋo moyilaa mu moo wo moo ti meŋ be Gambia baŋ, n na family niŋ n na moolu bee, i si a moyi noo ɲaameŋ na ɲiŋ kamma i kana vote ɲiŋ government ye, meŋ ye a loŋ ko i lafita youthsolu la life tiɲaa la. Nte, I am not a politician and I will never follow politics. But this way, Mandinkoolu, Angalelu ka a fo meŋ na, enough is enough. This is enough. This is enough. Gambia diŋolu, ali buloo be ali jaŋ, ali kuŋolu to. Ali buloo be ali jaŋ, ali kuŋolu to. Ali ali ɲaa kesoo yele, ali ye juubeeroo ke, ali ye ali tuloo yele, ali ye lamoyiroo ke. Ali be naa bee moyi la, ali maŋ feŋ moyi foloo. Moo 13 ye wo le muta noo, kayitintaŋolu. Gambia poliisoolu ye futa jaŋ within less than 1 week. Less than 1 week. Less than even 3 days. Gambia poliisoolu ye futa jaŋ. I ye moo jaŋ le muta saayiŋ. Moo 13 kayiti te mennu bulu la. A be safeeriŋ Italianoolu la poliisoolu la website o kono la. N ka permesso di soggiorno ɲiŋ contrôle daameŋ, i ka a safee daameŋ na Polizia di Stato. Niŋ i ye a safee jee doroŋ, i be news ɲiŋ je la safeeriŋ. Poliisoolu la, Italianoolu la National Police website. A be safeeriŋ jee. 3 days n be ɲiŋ kuwo investigate kaŋ. 3 days. Kunuŋ m bota naŋ dookuu dulaa, fo suutoo talaŋ 2, n be ɲaa la, n maŋ sii noo. N be websiteolu juubee kaŋ ka a juubee fo kuwo ɲiŋ fo tooɲaa loŋ, fo tooɲaa te. Ŋa a je ko tooɲaa loŋ. Bii somandaa n seleta a kaŋ. Ala wo Ala, bii somandaa ŋa a ɲiniŋ, n dunta Google ɲaameŋ ŋa a ɲiniŋ, n seleta a kaŋ, a be safeeriŋ poliisoolu la national website. N lafita puru ka ali warn, Gambia poliisoolu i be Italy jaŋ, i ye dookuwo daamuta, i ye Gambianoolu moo 13 le muta, saayiŋ teŋ kayitoolu te mennu bulu la. Woto Gambianoolu, m meeta a fo la ali ye, ali ŋa demonstrate, ali ŋa wuli ŋa loo, ali ŋa ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti. Ali buka moyi, bari ŋa a miira bii ali be moyi kaŋ. Bari ŋa promisoo le ke, aduŋ ŋa kaliyoo le ke, kalii saba ko musilimoo. Nte mu musilime diŋo le ti. N na kaliyoo n te a tiɲaa la, billahi, wallahi, tallahi. Niŋ ali maŋ ɲiŋ video siyaa, duniyaa bee ye a moyi. Ka bo bii la, ali te nte Baaba too mee la internetoo to koteŋ, nte informationoo naatindi la ali ye koteŋ. M be a loŋ na ka a fo ko Gambianoo maŋ ke deemaari moo ti. Ala barka, Ala mutili buloo kayiroo siyaa.